Acara ini disponsori oleh Pamirsa, parikrama ageng G20 ring Bali kaaptiang sida mawasana becik majeng para perupa. Kawéntenan karya-karya para perupa kaaptiang molihang apresiasi saking para delegasi. Santukan sampun langkungang kalih warsa, para apresiator saking dura negara nénten sida ngicén apresiasi langsung ring kawéntenan karya para perupa Bali sangkaning pandemi COVID-19. Perupa I Nyoman Lokaswara S.S.N. maosang, sayuaktinnyané ring masan pandemi COVID-19 kreativitas para perupa nénten surud-surud. Samaliha sayan akéh ngembasang hasil karya seni. Réka aksara karya taler ajeg kamargiang yadiastun antuk ambaralaya utawi daring. Napi malih sakadi mangkin, ritatkala kahanan kasus pandemi COVID-19 sampun sayan tedun, perupa sida sayan nincapang kreativitas ipun mabinayan sakadi sadurung pandemi. Sané mangkin, réka aksara sampun sayan ramia kamargiang antuk offline ring galeri, museum saha art space genah sané lianan. Kawéntenan acara internasional sakadi G20 sané kalaksanayang ring Bali taler kaaptiang mawasana becik majeng para seniman. Karya-karya seniman kaaptiang prasida kapiarsayang olih samian angga. Ya, mudah-mudahan G20 ini membawa imbas, ya, efek yang bagus untuk seniman, terutama seniman yang masih eksis, yang masih berjuang di jalur seni, gimana dengan harapan karya-karya para seniman itu bisa dinikmati juga oleh banyak orang. Oleh para delegasi. Ya, delegasi. Ya, ke depannya ya harus tetap eksis, berkembang dan semakin maju. Ya, karya-karyanya semakin inovatif dan mampu bersaing dengan seniman-seniman yang ada di luar Bali atau di negara lain. Lokaswara sané pinaka lulusan seni rupa murni ISI Denpasar puniki ngawewehin apresiasi saking krama sané tresna ring asil karya seni perupa Bali kakantenang becik. Ring galah pungkuran dané ngaptiang perupa Bali sida sayan nincap tur nglimbak. Lianan punika, karya-karya sané kaembasang sayan inovatif saha madué daya saing. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.